Khapangni takukte bukuksong norok saimonna 4 June 2024 salmariwo Loksoba chongbarini result saklayani thangi tongo o Loksoba chongbari baror ha kotoni kereng hasewono chongbari ingui thangka tabok saklaijaknai 4 June 2024 salmariwo o Loksoba wo NDA tai India ni bisingo batalaimung englaimani norok saimanna NDA sabno hunjak bo party no hunjak abongkha National Democratical Alliance Party abono tuiduli tongnai BJP hapang tei India angkha Indian National Developmental Inclusive Alliance Party abono tuiduli tongnai kha National Congress haike khapangni takukte bukuk song o result no saklen sikangno National News ro karikha boroni Exit Poll arun bisingo karikha National India News Astak karikha NDA ni 361 ni siming 410 jora tei India ni phasingo 131 ni siming 167 jora tei kubun ungkha 8 ni siming 20 jora tei ojoga karikha ABP News 353 ni siming 383 tei India ni karikha 152 ni siming 182 tei kubun no karikha 4 ni siming 12 jora arun bisingo News 18 karikha NDA no karikha 355 ni siming 370 jora tei India ni bagai karikha 125 ni siming 140 tei kubun no karikha 42 ni siming 52 jora oro jaga karikha India TV NDA no 371 ni siming 401 jora tei India ni bagai karikha 109 ni siming 139 jora tei kubun no karikha 28 ni siming 38 jora aro jaga karikha TV9 NDA no karikha 346 tei India no karikha 162 tei kubun 35 tei News 24 karikha NDA ni bagai 400 plus 15 tei India ni bagai karikha 107 plus 11 aro jaga kubun no karikha 36 plus 9 tei India News di Dynamic karikha NDA ni bagai 371 tei India ni bagai 125 kubun ni 47 tei Jan Ki Baat karikha NDA ni bagai 362 ni siming 392 tei India ni bagai karikha 141 ni siming 161 tei kubun no karikha 10 ni siming 20 News Nation karikha NDA ni bagai 342 ni siming 378 tei India ni bagai karikha 153 ni siming 169 tei kubun no karikha 21 ni siming 13 jora tei Republic Bharat Madras karikha NDA ni bagai 353 ni siming 368 jora tei India ni bagai karikha 118 ni siming 133 jora tei kubun no karikha 43 ni siming 48 jora tei Republic TV PMRQ karikha NDA ni bagai 359 tei India ni bagai karikha 154 tei kubun ni bagai karikha 30 NDTV Pool of Pools karikha 365 NDA ni bagai tei India ni bagai karikha 142 tei kubun ni bagai karikha 36 haike khapang takok tei bokok song norok saimanona abongkha National News ni Exit Poll je borok o Loksoba chongbari o saboni borok gobang nukjakha tei saboni borok kwplai wngno abno tui boroni khakamung karikha borok khapang takok tei bokok song Tripura hasteola tamo wngnai Tripura hasteola tamo solinai Tripura hasteola sabo kwplai wngnai National News to karikha aro NDA no kwplai wngna hinai haike khapang takok tei bokok song Tripura hasteo buda BJP kwplai wngnai norni khakamung sadi norni wansumung sadi kini comment box o comment khayei haike tabok 4 June salmari wono saiman lesinai sabo kwplai wngnai Tripura hasteo purbo tei poschim Loksoba asuk thayo sabo asuknai norok choya winai tongdi koktomani ni ani